بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان له ساعة، من وجد منكم ساعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا. الحديث. Alhamdulillah, Allah taalar behénteha cúkuriya. Bái ókkol, Idor mousum loiyóre kessú Idor babote hotábatta hoibolla onorar samne aigiyí goi. Tóile الأضحية حكمها شروطها ووقتها. Uduhiya kurbani januar, kurbani gorá iín eriya. Tóile uduhiyar hukum ki, corto ki ar thaim, inor babote muktasar bábe onorar samne añí kessú hotá tuli dóri. الأضحية هي إحدى شعائر الإسلام. Uduhiya hoóde nalekada Islam dórmor ekkán ciaror bútottún. التي يتقرب بها المسلمون إلى الله. Ze ciar gán loiyóre, ze uduhiya gán loiyóre musolman ókkol Allah loiyóre beci nozdik ó, hañsé ó. بتقديم ذبح من الأنعام. Endilla an'am, goru sóol zobe gorá unor fúañti fúañti. وذلك من أول أيام عيد الأضحى, yián óilde, mani, Ide Adohár cúruttu óile, حتى آخر أيام التشريق, أيام التشريق foijjonto. وهي من الشعائر المشروعة والمجمع عليها، وهي سنة مؤكدة لدى جميع مذاهب أهل السنة والجماعة. Tóile kurbani hoóde nan sunnate muakkada. Ahlus Sunnah wal Jamaat tamam mazhab ókkolor mazé. والجماعة الفقهية الشافعية والحنابلة والمالكية. Jamaat, Ahlus Sunnah wal Jamaat, fiqhi, endilla fukaha keram ókkol, Imam Shafi rahmatullah, Imam Ahmad bin Hanbal, Hanbali mazhab, Maliki mazhab, Shafi mazhab, beggúnor mazé sunnat muakkada. ما عدا الحنفية, Imam Abu Hanifa rahimahullah, Hanifi mazhab bade. فهم يرون بأنها واجبة. Tóile Hanifi masalak mazé Hanifi aimma keram ókkole deké de, kurbani hoóde na wajib. وقال, aró hoiyé de, بوجوبها ابن تيمية وإحدى الروايتين عن أحمد، وهو أحد القولين في مذهب المالكية. Tóile bái, enekká thaim baiccé hísabe añí eddúr lamba no gorí. وهي من شعائر الإسلام العظيمة التي واظب عليها النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة رضوان الله عليهم والأمة الإسلامية عبر التاريخ. والأضحية تشرع على الموسرين من الرجال والنساء على السواء، وهي سنة مؤكدة للمستطيع. Tóile uduhiya yián fottí uggwá musolman morotfua maiyafua zodi fare de óile, cókti raké de endilla manúic ókkolor uore sunnot muakkada. عند جمهور العلماء المسلمين. لقول النبي صلى الله عليه وسلم, dolil ki? إذا دخل العشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يمس من شعره ولا من بشره شيئا. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis, zettót mazé Zulhijja macor foila 10 tarík zettót mazé gólibo, aró honókiye zodi tuáñra bútore tuñí zodi kurbani erada goijjó de óile, tóile nok, átor nok, endilla matár sul, endilla gar honókkada min bashari, honókkada zayed sis, iín de asé, no haçiba. Tóile zettót mazé hoiyé no haçite to mana goijjé. Tóile aró da erada hoiyé. Tóile فلما قرن الأضحية بالإرادة. Erada loi tuáñra erada goijjó hoiyé. Tóile hámaká no goillé fare, erada goillé en hoddúa. Ei hísabe sunnat muakkada óibo. Wajib. Hádis ibá loi sunnat muakkada hoó. Tóile بالإرادة دل على أنها غير واجبة. Óde erada hoiyé de, erada goijjó de óile kurbanir, tóile tuáñra átor nok no haçiba, sul no haçiba, en hoó de. Tóile kurbani wajib, ya, zodi wajib óito buli, zodi maldar manúic óile, erada no hámaká gora foitto en hoito. Ya erada goijjó de en hoito mazé hoiyé, tóile no goillé fare óla. Ze hísabe sunnat muakkada en hoiyóre, aimma keram ókkole istidlal gorá hádis ibá. ويقول العلماء بوجوبها في حق الغني الذي لديه مال كاف سواء مسكنة وحوائج الأضحية. Ar ulamaye keram ókkol ziíne niki wajib buli hoó, tuáñgor hókor mazé, tuáñgor hóde, zetarár hañsé mal táke, endilla kafi cafi mal táke, ar asé gór duar endilla zoruroti, mane háwa za asóli bade. Iín hámaká zorurot ma lagé de bade mal beci táke endilla tuáñgor iyan. Tóile ítaralla wajib buli hoó de, ítaralla buli hádis óile, hon hádis óile tará estemal goré. لقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا. Ibá uggwá hádis. Ibár mazé hoó de, zattún niki kurbani goríbar cókti táke, sa'atun táke, mane sa'a mane óile kissú wasat táke, wasat táke bade yó zodi kurbani no goré de óile, e manúic ibá idgar nomaz foribálla, idor nomaz foribálla de, e mosjidor hañsé dun occón hoi, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé. Tóile hádis ibáttu buzá za de, kurbani gorón wajib. فعلى المسلم المستطيع أن يحتاط لدينه ويحرص على الأضحية التي هي أفضل. Tóile ek hotá mane de musolman ókkolor uore mane zoruri de, ze musolman ókkole kurbani gorí fare, ítarattu ehtiyat gorónnan dinor babote, endilla uduhiyar babote lazi gorónnan, ziyan niki beci afzol amol. يقربه المسلم لربه في هذا اليوم. Kurbani din beggúnottún ore beci Allar nodi bála ham óile kurbani gorón. Tóile endilla bála ham iyan lazi gorónnan, óttu ki musolmanottú sa. Tóile ehón aibó de وقت الأضحية. Uduhiya kurbani thaim hoótte. يدخل وقت الأضحية بعد ارتفاع الشمس قدر رمح وبعد مضي قدر صلاة الإمام العيد وخطبته. Idor nomaz dahál óibo de bel uçí baade, uduhiya thaim óibo de, mane kurbani thaim óibo de, bel ekkán gorí uñca ói baade, mane imam sábottú, imam sábe hutba de nomaz céc gorí baade ekkán gorí baade. ويستمر إلى آخر أيام التشريق الثلاثة. Tóile 13 tarík foijjonto táibo thaim iyan. فلا يجوز ذبح الأضحية قبل صلاة العيد. Idor nomazor age uduhiya januar zobo gorónnan jaiz nái. ومن ذبح الأضحية قبل صلاة العيد فعليه أن يذبح بدلا منها. Hone ki Idor nomaz foribar agottú zobo gorá félai dile, manúic íbattún íbar bodol mazé zobo gorá foribo. فعن جندب بن سفيان البجلي رضي الله عنه قال: ضحينا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أضحية ذات يوم فإذا أناس قد ذبحوا ضحاياهم قبل الصلاة، فلما انصرف رآهم النبي صلى الله عليه وسلم أنهم قد ذبحوا قبل الصلاة، فقال: من ذبح قبل الصلاة فليذبح مكانها أخرى. Uggwá hádis asé, Hozorot Jundub bin Sufyan al-Bajali radiyallahu anhu ttu rewayat. Allar Rosul, tañí formaiyé, hoóde añára kurbani goijjí Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde, ذات يوم, eddin na, فإذا أناس قد ذبحوا. Eddin añára beggún Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam kurbani goijjí. Saáte hodún manúic asé, tará kurbani januar ókkolore nomazor age zobo gorá félaiye. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam zettót mazé ítarar hañsé giyé, tará dekér de, ítara nomazor age gorí félaiye, kurbani gorí félaiye. Étor mazé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, من ذبح قبل الصلاة فليذبح مكانها أخرى. Hone ki nomaz foribar age zodi kurbani januar zobo goráiye de óile, manúic íba, íbattún, íbar zaga mazé areggwá zobo gorán, areggwá zobo gorán saá. ومن كان لم يذبح حتى صلينا فليذبح على اسم الله. Ar ze niki nomaz foribar agottú, ومن كان لم يذبح حتى صلينا, nomaz foribar agottú ze hone ki no zobo goráiye, فليذبح على اسم الله, Allar nam loi zobo gorán. رواه البخاري ومسلم. Tóile شروطها, kurbanir corto ókkol, bout lamba cúra asé bái, iyór mazé. Toi incállah next video mazé kurbanir ki ki hoilla hoilla corto ókkol asé, ya aijja solle de kurbani hoóde nan, iyanor babote íbar hukum ki, kurbanir hukum ki, kurbanir thaim ki, iyan ki diye corto. Corto bóde mane, ki ki ówa foribo, hondilla hondilla januar ówa foribo, hondilla no ówa foribo, ini diye. Corto asé de sairgán, uduhiya corto asé de sairgán. Ek lombor mazé januar iriya, januar de, januar kurbani dibo, íba bahayem ówa fore. Sair dinge januar ówa fore. Dui lombor mazé januaror boc fura ówa foribo. Tin lombor mazé thaimor uore ówa foribo. Sair lombor mazé, kurbani januar íba biyari mane ówa foribo ba sóiyi mane ki bála ówa foribo. Tóile corto asé. Tóile aijja eddúr rakí báiyain, أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة